Ntate Soma. Isara sofa. Pai, ona tawanya na. Agitini ngamo. Ya beş. Rollele mulla o mu kilçelim mezi. Bakalım. Mama rahat da soram. Smodan soram mumu. Awam. Ya kasa rollele mullu çelim ku bravo. Sola Daniel. Owa bizgamdı. Adod. Owa zawa. Mekaina. Owa bizga. Kita go. Saran. Yani go mayo. Geç ya.
Yeah, guess I can't
molaya ke re ge re tlo tsena tabeng ya phekolo e be re feditse molaya mmotong re kgopela batla ba molae ka pela e tla le setulo mmotong a dule mo umoya moya bizwa haya bizwa makama yena umoya moya bizwa haya bizwa makama mangaka baruti ba profeta le ba batlileng merupeng ke kgopela go fa banna ba meropa banna ba ge shiko kgopela le sekela tloga mola ke kgopela go lefa nako e le kanang 10 minutes tsa go lokisa merupela mola re le gore tse 8 tse santseng re di bone mo so merupela ke bona o ka re mengwe santse mola le no itwa le file ba bangwe go be le puleng a tšee meropa ishe mollong lena le letse puleng a tlhokomele meropa lena le letse and then ka mo mtswala madeni le ena o tla ba lokisa ke kgopela mangaka a mabedi a go laya a basadi mangaka a mabedi a go laya a banna then re feditse ka go laya dula mo mmotong mangaka a mabedi a banna le mangaka a mabedi a basadi Khotso batswadi le ska re ka baka maeke ke tlile na kwa ntsha ke a ke re ke tsena ba re go laya ba ba sa ntse ba ba msaka re batho ba ba msaka ba bantši batswadi ba ka puku shona ba re ke puku e ntse gwa ya Mateo puku e le ya bolela ga botse mola go Samuele ba re Samuele e be ile mmolai le nkwe le ntšhetše le ska nkwela thoko ba re Samuele e be ile mmolai nna ke re le nkweng ke re o ke monu wa mabele ga batho ke monu wa jwala Samuele e be ile mmolai mara mafelo Samuele o ile a tla a kgona go fodisa setšhaba ke ra re ska re nna le wena ra ahlola motho ba reng ke mmotong re sa tsebe gore go diragalang ka ga mmotong a re tlogele go ahlola ge re le batho a re ahloleng ke tšeo swanetšeng batswadi go bolela ene ba go bolela ga botse tshwita baka la re go ntwa le re tletse mo ga mmotong ba ba re tlaletse go tla bona re ana o tlo kgona go bina na tla ba le jwang
motong nyamisha dirata gago o gahle batswadi ba gago ke bona ba go belegeng ge e le nna le ramogolo moremi re no kry-a motlhogommelo a tletse le galo mara nna ke go thomile mola kere a ke re wa tsa bolo ba kgaogelo mara o sa gaogile motho kgotso ya modimo ga e be le batho batswadi ba ka ga ke tlo ba motelele ke kgopela re go moloma phete se wa se tletseng ka gore kgotso o ska ba le tshele le mona ga ke bolela tsa parapata ke le parapata le le tsa ke nna ya ba le tsa ke nna le parapata ya ya ba ba le tsa ke nna ba leso ana le sa ya o se ke na gore ya mi sa ke la ja ba o le le mo tsa ba da ro ko na mo na na ba ama to ba sa ya sa o sai ama to ba sa o ji ka ku na ona ro ko le o ka bona la jwale o kgone le busasa gore na re kry-ile le bane na ro kry-a le mongwe o kgona pejwa o ska ba le tselo ba ja pero solo kgolo ke ngwe le mo ine nabo ka ge le gore pulo ma tlo ya pulo ma yo ma tlo se se na ba ntse ke na ba re go le o te ka mo ga reno o tle o thabise ba reno o nyamise dira tsa gago ene ge ba re motho mo na go nyamisa ba reno mo ke wena mo a ke tsebe ga bua tate moremi ga rampola rena ba ile ja bo ba nyamisa a ke ra go buru ba go rutile mara se se sa spedi ba re mona tsebe wena ntsebe ke re gore ba go tla motho ke re gore motho ka ska sa go botsa le se ke ga ba tswalla le mo gauso ga mfitsa ba se tswalle ba tswalla ka bana ga go gorogile ba tswalla pele ba ya business ya bona le wena tseta se o stetse ka bo ba re ka phala ba masusu ga bo mogolo ba re kry-ile ba go gwane re sala bona ba di tonki ga tla khoro ya ga masusu ya ga moto o nyamise ba bishane o ba re ta ke ga bona o tla dira a bo go mela go emetse go tsa tsewa igo ke ra gore ge gore motho mo tebesetse go nna go tswela pele a go ne molato re ya o alright maso ke meganya mona ke gopela go tlemisa go teng re ya go leboga ngaka tata go rena meshapi ya re gopela go tle ngaka mosadi re tlo gopela sone ga go bidishu re gopela lo moteng wa mo keremo Tobela setšhaba ka moka wa bolelang ke ngaka Mokone ka kwa go Mokwane goto ke thabile le gono o bue madi wa ka ba di bona ro go tsiwa be ke sanya gore o nyamiše ngaka rena ke kgopela gore o lietša nnete gore go tlogela wa nkwa ke kgopela gore ke balwetse ba tsena ka mo ba go kry-e o le ga botse o le motong ake o thuše setšhaba sa mo a ke runga o thuse setšhaba sa mo ba ra ba nkwa motho kere o ska tsegiša ngaka rena ka batho o nkwela kere o di tshwara ga botse o tlo ba ngaka se ke ba go krema gore wena o ya lesenkeng ba re go lesenke maaka le tsebe tshwara o tsa kere o alafe ge molwetse ya kokota ma go kry-a ka mo se ke ba re ba go emetse o tswa lesenkeng a kere o thuše batho tšhaba sa tloporo monno ke ngaka se ke la monyajane le tleng mo o tlo le thuša ka moka ga lena o tlo lefa bophelo a kere kgopela gore o se ka re nyamiša monna moša diretša bongaka o tlogeletse ntšha kere tanki
mosadi ola o ka ema kweng pele o mmalla taba tšeo Thabela Makgolo ke thokozela ngaka ka moka ke di mesele setšhaba ba bolela mo ke ngaka bo go tswa ka mokere motho le khole ra go gorosha nna ke re mo wena ke re gopala sa re ngaka ba go ga botse o ska tenya tsa ska nya tsa batho gore batho o tlo gone ba fodisha ke nagana re tlo thoma go fodisha ka mo gae ke fetsa ke ya Potso mo bolela mo ke ngaka Makweng ai ke mo kere a motona ke sini ya mo re sini ai go fa mebengele ya go bontšha gore go thwasa go ngaka ka ditabola o tlatsetsa ke certificate tše Apostolic Church of Christ membership certificate. This certificate is presented to Kgaogelo Moto sa saena ke Dr. P Moremi le Reverend K Malef Matsao. To Jabaroka presents certificate of recognition, excellence, superior performance and accomplishment. We proudly confer upon Kgaogelo Moto admission date 4 June 2021, graduate date 10 October 2022, homecoming 7 September 2024. Kgaogelo has accepted by Professor Donald Moremi and is hereby recognized professionally, loyalty and international as Nyanga and Mutlasho drum beaters. And I hereby declare that the statement shown here is correct and shall act accordingly. Sasana Professor Donald Moremi, Azo. O titlo Jabaroka Code of Conduct, ke maitshwaro a ngaka ya nnete. Ye ke melao ye ke tlo go botsa yona. Ye le gore go aga wena le bongaka jwa gago. Ba re ngaka is not allowed to drink alcohol. Ba re ngaka ga emiwa. Ba re ngaka e nna la ba. Again, wa go jo go lo thoma e se pela go batho le go tsena ba kwa la fio wena ga o sama kwa. Again, and then in or salo ngwadisha pukwana. Children wa go le ke tsena ba tla ja ba ka o patela wa le nga sama. Ngaka must always ensure give respect regardless of age. Ba re ngaka e swanetse go sa lebelo motho go. Makweng o ka re ria boshaidi o ka re monno ne mosadi o gona mosadi ya gago motho mo re bapabela mogepula motho Happy come around, grow one. Moving school, Monaga. This is breaking one. Yeah, and that's my way. To not be the one I know. Ngaka is not allowed to drink alcohol. Ngaka must always show give respect regardless of age. Ngaka should never inherit the behavior of being promiscuous. Ngaka must never speak of any other's beliefs and must be very spoken all the time. Ngaka must always refrain himself from fighting. Ngaka must be the one who condones peace and harmony in his community. Ngaka must be truthful all the times. Ngaka must always sleep at home. Ngaka must avoid being the cause of conflict between families. Ngaka should never utter words. Ngaka must always respect patients' privacy. Ngaka must never share any information discussed in his consultation room. Ngaka must never listen to hearsays or rumors. Ngaka must always respect himself. So. All right. A ke lebogeng se segolo go hlompha nako ba gešo. Mma go mo re go leboga. La go tseba ke.
a o ka dula fase magore motho mangaka ba boletše le wena akere nna ke tlo bolela le wena tše ntšhi nna le wena re boletše ralwa ra ngangišana ka go išagayo išagayo wa bua motho onkwešiša ka kry-a tšatši le leng ke dutše mo la stupo ke re mara monna wa botse ke rieng ka yena go tla kgopolong ya re monna o tlo lapa tlogela mothong ko mmone ra botse yena o gopotse fang ke ne nnete re batho ba batletšeng mo be ba sa tshepe gore o ka goroga tepethela matsogo gore wa goroga le koo wa bona motong go tšhentšha motho o tšhentšha ga a nyaka monna gešo and a gone taelo ya go dira gore motho a tšhentšhe o santse re be le nnete a gone taelo ya go dira gore motho a tšhentšhe ka motho a tekemišeditše go tšhentšha o tlo tšhentšha gonkwa re ka go kapiša ra be ra go kapiša le ka dineifi a gone gore ba re one o jwala o tla bolesa o tlo bolesa ge wena o nyaka onkwešiša mmotong nna mmotong go tšentši mantšu a ka e leng gore ke tlo go botša ona a go tlalletša mang ke gore mo lefaseng ga gone motho a senkeng a ria phoso ka moka re dirile diphoso fela mmotong balwetše beng ba metse beng ba dikoloi a gone motho a ka dumelang gore koloi e thege ke motho a tagile 1 a gone motho a ka dumelang gore motse wa gage o thege ke motho a tagile 2 a gone motho o e leng gore o gabotse ka moo a ka nyakang go phekola ke motho ka molano le jwang onkwa ge o enwa o se ka re badimo ba re ke eme a senke re a ka kua ra kry-a lebitla le tagile onkwešiša gabotse mmotong ge o nyaka go nwa o tlo nonwa ka bowena mašilo se ka smaelela monno mašilong mosadi o tlo smaele ntšeele mašilo mo ke tlo mmuša ka morago kore ka mokgobele ratana ka gona balelea kgotsa re kobontšela di o šala le mama mama motong a ne molato nna re phetse le yena kere so banna ba ba boletše bothata ba gešo ba mmotong ke bo boteng e no ba le botlele ande ke lemogile gore monno wa lerata wa ekwešiša a se boloi yena ga nyaka go bolesa o no se boreke wa tseba batlile ke mantlwantate mešape gare dithabene di gona le batho ba ba tlo tswalela dithabene ka baka la gage mmereko wa mmotong ke go thekga dithabene o nkwešiša mmereko wa gago ke go nyakare ka mola o thekge dithabene gore batho ge ba le mola ba teketlile ba seke balwa onkwa ba dule gabotse ba fodiše ditlhogo ba e ka gae onkwa seng gore wena o ye go tshwenya batho ba le ba modimo kua mabenkeleng a bona akere so motong nna mantšu a ka šia ke ya go lebogiša monna gešo o tlo no šala o lokiša mola le mola le rena re gorogile re ne diphoso tša rena ra di lokiša kere so mma borena monnong ka šala go kwa wankwa ke re gore ke reng mosadi ke setlhare sa go tšhentšha monna ge monna a tekemišeditše mosadi ke setlhare sa go aga lapa ge monna a tekemišeditše go aga lapa wankwa ke mosadi o kgotlelela ge monna a tekemišeditše gore tše a di dirago mosadi ya gage a di kgotlelele mara ge e le gore ke go dira dilo tša go se kgotlelelege ngwana ge šuka maa wa tla go tlaišega ka mo ge e le gore o mmotong o tlo go tshwenya mpitšeng akere mpitšeng ke tlatla ka mo re tle re lokiše taba ya gago akere ande mmotong mosadi o ge re mmea mo gare ga batho ke molato o santse o monyale ka gore ge wena ge re ka mmea mo go sasa wa tsama o tlala molala o tlo segiša ngwane wa batho ka batho akere ntomba e hlokomela ke mosadi ka sega gaborena wa isuela furugu a botša monno a re monna gešo nko go tšholola dipheko ka kua akere mmotong a o bereke ga motho badimo ba go file mmereko ntle le gore o makete so re kgopela re ka monna go berekege mmotong nna mantšu a ka ko go botšang gore mmotong lapa monna ga a tekemišeditše go le aga oa le aga
mmereko wa gago ge wena o tikemišeditše go tlhompha batho ba tlo go tlhompha go a gone motho o e leng gore o tla re ngwana ka gae go a mo tliša go wena a tanya gore wena o tlo mosware o tagile a gona certificate ya bongaka ye e dumelang gore mongaka ge e tagilwe e sware molwetši nkwele re ke reng so mama ba ga mmotong ba gona ka kwa mmotong morwa ka o mo fe dikotikoti ya je papa gape le nyaka dikotikoti ngwana a di letse mmotong o tla ba dia meropa mmotong a bine ga a lapa a o tla go kry-a moaletše ke rata go leboga ba ga mmotong ba gedi ba go rata monna lešo o bona ba geno ba go rata thata mama go ne lerato monna lešo motswadi wa go ba le lerato ga a felele ngwapelo le ge ngwana a ria diphoso so nna se ke se kgopelang sa mafelelo go wena ka gare ga di-decision ka mokana ga tsone se ka re disappoint go ya go tloga mo ka motšeka o ya go tshwenya batho mola lefelong la boiketlo ba dikhutši ba khutšitše wena o fitlha o ba porofete a wone no mmetha ka maswika a boe gane ba dieng motong ya maswika ke go wa ba dumelela ya ba lokolla ba le a mo kwa ke ya ngwane shuna re lebogile o ka no ntse o ya ka molao de gadika go ba o bogele mogatša go o no go kgona go bina le mona tšo monyane mo kona re sa se ngwana fetiša papa moto mokgotsi a gago Masoga o re a ka se kgone go golaya o kgopela gore o tlo tšee puditše pedi kwa gagamo ke mpho a go fang yona re a boleboga Masoga o kae o ile nka se kgone ke a thothomela gore o seke pefo go fiša ya ke ile a twa ya go nwa tee ka kua o tlase re a go leboga Masoga ya Masoga lebogile taba dipudi a kere ya re le boethelang monno matsogo bana yala tlhutšemo yala tlhupamo a re se kera go palela moto e no dula mo monna no bolela le wena ya tokozana ho magolo ka moka ya to wa bolla ka mo go bana tswa ka mo fasela ke re ngwana ge shuna ke go lebogisha ebile go gopela go ntshara lo fihla la ka ke lebogisha o nga ke ndwa gago o sara ga botse motong bongaka bo bohlokwa ene bongaka se nta go bapadisha motong o thasitse ga botse o thasitse mo thasitseng le nna skile le bonnete ba gore a o do disappointa ngaka ya wa ngwa ke jwale nna ke go lebogisha motong ke lebogisha le ba gaeno ke na mantši motong o tlogele jwa wa ngwa motong ke a leboga sesi ntate moru le a mabedi a mararo yana ngwana ka re ko itaba a ke dumediše mediše ba mašate ke dumediše ba magolo mediše baba moto ke a go lebogiša mogala ba gešo modimo a go fe maatla modimo a go šireletse o thuše balwetsi ba naga ye ya ge o berekišane le mangaka then le ya ge naga ye ya bolena ye
balwetse ka moka mogalabo motšhatša ka sa dirago mara o kgethilwe ge o bula ko pukung ya Jeremia wa mathomo e re ke go tsebile o sa le kampeng ya mmago o sa tshwa batswalwa gore ke tlo go dira ngaka kampo moprofeta wa ditšhaba bjale ye ke nako ya gore o bereke o fodiša ditšhaba mošate ka magobe Ayala, musalele bantumelesu. Ali mubaretu wa waselere ngorobeleswa. Akoni bantu shawashego bantumelesu. Ali mubaretu wa mwana kare ngorobele bangwa. Pare tuwa wase. Baba. Kile chibantumele swa Baba baretoga wasela re goremele swa Bali bona busamele bantumele swa Bali bona busamele bantumele swa Kile baretoga mwana kare goremele swa
bereka la kae mo ke kushara balli ba santse ba be mola ka motho ko wa bona go a bina ya magupoto nko no tla o tle mo mama ke bolela le wena motho o kae motho o tshwanetse go sala o hlokomela mmago go na le thokolosi ye e le go gore e ya tla e sepela mmogo le sejišo se se le mmogo mmago lentso la gage le ya fela lebaka la gore le fele go ne makgekolo ba ba goga go mokgekolo ba mmitša go nka dulemo Yelele kwa
re go merope go ba ke nna ke moshiba tishalo tsogo mondebu meropelle bo magolo go bina mala meropeng go botse mara line shinya ka go binishwa ka mo pele and then ge o ka no tshika wa no wa binisha ba ba le molle le ba bararo mo le tlo bona re le tlo swanela lwa bana ge le ya kwa meropeng lambile ba ba mbatla ka mo sa ya senyega la e bona so ino re nga le nyaka go bina le tla le 3 ge le tshika le re le la tola mmotong a bine la ikushisha ke re binisha man le khono a bine mmotong a ke alright mmotong mmeshu mmago o ne sejisho se mo sepela ka gare ga teng se ya mogama mmago ba nyaka go bona ba motšea lentšu ke wena o santšong o lwele makgekolona moleko wa mothabolo o tlang godimo ga makgekolong ke wena o santse mo tšhireletše ba ba tšerego mokgekolo moriri ba nyakang go mmetha ka moleko wa lefofonyana ba o tatang ka dithapo tša kereke ke wena santseng o ye go ntšha mokgekolo ka gare ga seemo sa leng ka gare ga sona mokgekolo o hwela motse wo bonko gore ke reng mokgekolo ola o hwela motse wo stane se mamabele sa manse sa tate mogolo wa le motšišitše ka steneng sa tate mogolo ke tate mogolo o rile bua le mmoto o ile go nyaka ka mo alright o re o tlo rileng tate mogolo ka mo o tle o alafe balwedi alright taba tša mamagong ka se diphatlalantše gare ga batho kwa pele mo o ba ka negang mmotong o tlatla ke go thuše ka motswadi ona mara bothata ba motswadi ke taba ya Stennis ba mmotong ka moka ba dumetse gore Stennis e be sa gago le dumetse ka moka ke nyaka e be le bohlatse gore go sasa se ka tla ra wa mre mo no mo katela ka bua Stennis sa tate mogolo ya se tseba taba tennisela ka mogo ba botsisha ba le begetse re ngwana tlo bula ka mo ora re ra khoro re tlo re e mogolo a la tlogalla masakwana ke le sakwana re bone bothata ga le bone bothata okay o ne so se ba mama go fetola o mshamo ka re tla wa taba ka motho o ikole ga ngwana taba go fa ngwana la stene o kwane ba le ka mmoto aba tšekiše pika sela mo sela ko ngwana shole le botsisha na le kwane la ba mmoto gore a ka dula ka mo street ya tate mo ga na le kwana le yona ka mayo awa aba re bolela aba le botsa go bula ka mo ya baba ntshombo ya kelela ntshombo kelela ntshombo
Stene go kwagala gore ke sa kgaogelo ba bangwe ba mmotong ba re ga se ra botswa ka taba ya stene se stene sa makgalabe se na le bothata ene stene sa go bakwa se na le bothata re ga taba ge ke le fa ke bina badimo ba re bitsa mmago motong ga a dula moo go tlolela mokgalabe o re ga e tla a tsena mo re bitsa ba ga mmotong o ba botsise gore ka mo ngwana a leng ka gare ga lapa leo ba kwana na ba dumelelane ka taba stene se na mme o tlalositse gore ae ga se bampotsa ke leboga mama ga go nno te karabela lena ba bangwe ba le boditse ene se ke sa rangwane e leng sa rangwane rangwane o kile ke a nyaka tenese a re go nyaka tenese a boela morago a re ke a sepele ke a gae mara ga e se ka mo le feng tata go kgaogele tenese nna ke tseba ka mofoko alright o mongwe o ikarabela ka goreng nna kone ke fela go eletša ke re lehlako le letala a lelala lehlakwana le tšeela pele mokgekološi wa tlhaloša gore tatago mokgalabile a re tatago kgaogela a be ka mokwe tatago kgaogela o letse ke a leboga maagošale alright ke a leboga rangwane o a tswileng ka momotse wa gage o kae o David Hall alright go ra re ka mo a e sala ga rangwane ka mo no nyaka stene ke tlo dula le abu jwale ga re ke tlo dula le abuti gane o a bajwa o re ga ke sepetše ke ile gae stene se le se feng tata go kgaogela ga ba ra ba se fe tata go kgaogela o la ra ngwane o feditše beke a tlhokofalela kae Tebithong la mmolokela kae Tebithong ke a leboga mama wena ba go reriša taba tše ba di bolelang go thomo dipalokong tsa eng tše ba di bolelang tša taba ya gore rangwane o file papa go kgaogelo stene go thomo dipalokong ge ba ga ka mo ba dia dilo tše ka moka go ne le go tee mo familing ya go boditšeng lentho la gore sene re ba kgaogela alright ba family molato be e leng le sa tsebiše mama o Tebithong re tla mo jaaka oh Tebithong ke ga papa ke ngwana rakgadi o ke ngwana rakgadi alright mma go kgaogelo wa e lebele sa founele o mama la mmotsa ka taba tše a wena a se ke re mmotsa re se ne phone number ya mo entane a se sale ke ka Tebithong ka March a ke March go la February a go tla kwa ka mmotsa ka ga go lo wa gore era se ke ka mmotsa ka alright ke bona ka kwa morago ba imisha letsogo papa go lema kgotsa tšhaba sa modimo thobela a se nna mtheane goba gona go rata ditaba ke setlogolo ka mo ke godišitše ke mogala jo ka mo e be ke mompanela ditonki aga setene se mogala jo ga a tla a dula ka mo ke ra mogala jo masusu o tlile ka mo a tlo nyaka setene a nyakela morwarragwe wa dula go Tebithong jwale o rile ga a swanetše a tle a dule ka mo go bolela nnete mangwane o bolela nnete o ile a sahlela ke bolwetse ge a tlo re ge go ka diragala gore ke seke ka bua setenese le se tšee le se fe tata go kgaogela a e rata tata go kgaogele ka ge e le morwa wa mathomo wa masusu ka lapeng ke go tseba go fitlhelela gona moo alright ke a leboga stene se ba se file papa go kgaogela rangwane motse wa gage o kua Tebithong tate mogolo ke dumelelana le lena ge lapa ge le hwelela setlogolo se a tsena mara ge le setlogolo se tsena ka gare ga lapa
lapa ga e be la setlogolo lapa setlogolo se tsoša motho wa tate mogolo ge e le gore ka mo rangwane ba sene lapa kgaogelo ba swantša ya go nyakela rangwane ya ge stene goba a tle a tšo ka mo gole ka rangwane o tlhokofaletše Davidton a ba a bolokelwa Davidton stene se gore a re ka mo rangwane a seng ka dula ebile a robalela ka mo go na re o kgaogelo a ka se tlhokomela stene se mara ge nkebe kgaogelo rangwane ya go a tlhokofaletše ka mo go ne le masea a boloketsweng ka mo be ke tlo go botsa gore e tšwa ka mo be ke tlo go botsa re nyakela rangwane mosadi ge e le gore rangwane mo gongwe ba sene bana stene se se tsoga ka letšatši le lengwe ge rangwane a ka re ke nyako tloga Davidton ke tle mo ke maekarabelo a gago a gore wena o nyakele rangwane stene gona mo gae a ke re se rangwane o se file papa a se fa wena so wena o dutse ka mo o tlo o ba ka stene se and then ge o ka riega gore rangwane a re ke nyako tloga Davidton ke tle ke boloko le ba gešo mo baleng o nyakele rangwane stene mo gae ke e bja ga botse ba gešo ke tabolela ke nyako disenyane bothata ke gore ga o tseya selo sa motho tshwantse o ba bolelele le ba bangwe ba tsebe gore motho wela o fitlile mo pleke ya gage ra itsea bjanong re e fa mangmang re be re e jwala re mmotse a ke gane a ka nna dula ke na taba le ena a ka dula mara ke sola ye ya gore a go a begwa wa e bona go bega go tsamaya tsela e telele batho ba Davidton stene se ga ba se tsebe rangwane le gona ga a tlo nyaka stene se o ba a fapane le mosadi a sa nyake stene se papa go lebo e fa mmeo ke se tseba bjang stene se nna ga ba re ba arrestebe batho ba gešo le seke la kwala mmeo thoko mmeo o re nkebe re bege rangwane stene gore file kgaogela phoso wa gage e kae a o rialo mama a o nna bothata gore kgaogelo a dule mo ene stene se le se begile kgaogelo la se mmotse le gona a o mo tsebe alright ma go kgaogelo ga le bega stene se ragadi ba le kae o dula Davidton mara ke re motho ga a le Davidton o a botswa utswa mara ke nna ke tsebo gore la bebe le ngwana ga nna ke ngwedi mo nna ke tsebe mo go ga ba dira gore stene santse se wa gago alright ba re ile phoso mama ke ba kgopella tshwarelo ba re ile phoso ke ba kgopella tshwarelo be ba santse ba go botse ene le bue le santse lo phasa rangwane le tswa go mmotsa kwa robetseng gore le se file gaogela a o ka ke re nna ke ngwedi ka mo nna ke lo re ke fiša mo ka hwetša stene se bona ba bokgaogelo ba go letse bona ka mo stene sona se le ena o re nga bolela motho nna ke ngwedi ka mo mara ke tsebile gore ba re stene ke sa kgaogela rangwane o goletše ka mo o godišeditše bana ka mo tate mogolo wa kgaogela rangwane ga a lebane